Uray dagiti kamang ti Second Ifugao Provincial Mobile Force Company ket naingat ti kampanya da kontra iti sakit at dengue. Itay nabiit dagiti kamang ti revitalized police sa barangay ti unit ket naisangkat iti community service ken health protection activity iti barangay Nungulunan Hungduan. Kabinadang dagiti barangay official ken lokal a residente. Sadyay impatungpalda iti General Barangay Cleanup Drive ken implementasyon iti Operation Takub. At tarigagay ang mapaksyat dagiti potential breeding sites dagiti lamok amang iwarwaras iti dengue. Kapiyata na agtultuloy mo ti information drive nga isaysayang kati unit baban iti Oplan Bandilyo tapno agnanayon ti panagridam dagiti umili kontra iti anyaman a krimen kan didigra. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsa kamarikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad.